kayak ngelamot. Udah kayak ngelamot anu dah. Beton duren. Orang kaya duitnya banyak lengket. Ya lengket juga kepala nggak sampai gigi sampai keluar begitu. Ya ilah sih. Boleh suara lu ada. Boleh ya Pak? Mas Alo, terima kasih Pak. 100 rebay. Makanya biar lu seorang pembantu berarti ada niat untuk maju. Makasih Pak. Seni awalnya dari awal dulu, dari kecil dulu, lama-lama gede. Iya. Pak, Coba lu, coba lu. Coba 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 coba. Diputusin kamu membuat hatiku menjadi galau. Diputusin. Stop. Alhamdulillah. Wih. Iya. Juragan kita mah orang baik. Lumayan lah buat ke mall-mall mah, ajak wadon, Orang kaya. Ajak cewek. Makasih Pak. Gaji lu tinggal cepet. Ah. Pak, tega amat. Saya nyanyi gaji saya tinggal cepet dah. Biarin nih. Lah, Linda mah Bapak nggak ikhlas nih Pak? Kagak lah. Biarin. Nggak ikhlas nih. Bang. Biarin tepin aja. Masya Allah Pak. Bocah. Makanya orang susah ada doang gede. Antepin aja. Duit pakai dibuang. Saing-saing tuh Pak 50.000. Mari, Pak, mari, Pak. Lu kira gampang nyari duit? Saya Oh, kesal. Ada aja nih gedein tai banyak ini. Ah. Mari, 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 Pak. Sayang-sayang itu Bang. Bapak nyari apaan? Duit yang lu buang. Yang 50.000? Iya. Nyari di mana? Situ urusan. Ya bukan di situ. Di mana? Lah ini. Gedean dia serem banget. Pak, seni itu perlu hiburan, Pak. Nggak apa-apa, nggak masalah. Soal hiburan emang penting. Apa ada pepatah mengatakan mens sana in corpore sano. Artinya? Di dalam tubuh yang sehat terdapat gigi yang kuat. Ah, Betul itu Pak. Bener aja lu ah. Nih, saya Pak. Boleh-boleh aja belajar nyanyi. Di samping belajar nyanyi, harus punya pekerjaan yang utuh. Contohnya? Misalnya. Iya. Iya. Masak apa nih hari ini, Neng? Linda sih udah masak jengkol Pak. Buset. Orang kaya makan jengkol. Payah lu. Jengkol, jengkol. Itu yang di piring dah? Iya, yang di piring. Yang baru mateng? Iya. Buset jengkol. Lah emang jengkol. Itu semur. Semur jengkol. Semur daging itu Linda lu kagak tahu. Ocit lu. kagak kenal nih. Enggak sekolah lu. Goblok lu. Ocit. Itu yang bulat-bulat begini, yang bulat-bulat kayak kancing. Iya. Jengkol, Bang. Jengkol dikecapin kan? Iya dikecapin. Semur. Iya. Jengkol daging. Oh, goblok. Ini yang bego yang mana sih? Nggak tahu. Bau-bau dikit. Iya bau-bau yang enak banget tuh legit. Ada punya doang yang kecil. Iya. Itu jengkol goblok. Daging. Bapak mah nggak tahu. Rasanya kayak apa? Rasanya begitu makan nih. Makan bau kencing ke bau. Jengkol. Daging, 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 daging. Hah? Daging, Apaan, Pak? Daging. Ini yang dikupasin kayak Dikupasin. kancing tuh. Daunnya, kulitnya agak biru kan? Agak biru. Daging. Agak biru kencing bau. Iya. Daging, daging. Jengkol. Jengkol daging. Tadi gua kata daging jengkol. Emang dia nih parah nih. Dah, lu ngomong-ngomong tadi udah masak. Buat Udah. bapak. Masak nasi, launya apaan? Launya Kan ada ikan. kenapaan? Ikan mujair. Ah, biasa lu. Apa? Bapak kan kopian bapak tau sendiri. Apaan? Anak kembung. Tuh. Bapak paling suka ya? Ya, gua mah anak kembung paling hobi, apalagi dipepes. Dipepes doyan? Iya. Apalagi dikuningin ya? Ikan kembung dari laut. Anak kembung ini mah Pak. Ih. Idih. Ih. Nih dipikul sama tukang ikan, nak. Hah? Ikan, ikan gitu kan. Kang Eu. Iya. Iya ikan heu. Terus? Dari laut. Ikan kembung. Kagak kembung, anak kembung ini mah. Anak kembung. Anak kembung. Bis berenang 3 hari, nggak diambil kembung, be biru banget. Mati. Iya. Biru. Iya. Gua kemari gua makan. Ah. Anak kembung dimakan juga. Dah, Lu doen. Sini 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 sini. Apa sih? Gua kasihan pembantu nih. Lu doyan sate nggak? Doyan, Pak. Lu? Doyan, Pak. Sate kambing. Lah kambing doyan. Cuman kambingnya dari Kuningan. Itu paling enak. Itu paling legit. Daging. Dagingnya, Pak, paling empuk, apalagi tulang-tulangnya. Dagingnya merah-merah paling si seger. Kambingnya dari Kuningan. Sum-sumnya, Pak, kalau diuyup sum-sumnya aja tuh. Iya, sum-sum kakinya. Lah geli banget. Lah, Lah enak banget, Ji, dia mah. Lah enak banget, Pak. Keras ini mah. Babak dasar oon. Lah, kata empuk banget, Pak. Itu kambing dari Kuningan itu, buset, penggemarnya banyak banget. Dari Kuningan doyan. Doyan. Keras banget dah. Orang empuk sih. Pak, itu nggak pakai yang rebus lama-lama, kira-kira 1 jam juga udah empuk. Ini mah 3 hari kagak empuk. Ah. Ini apaan sih? Kuning. Kuningannya dari perunggu tuh. Perak dicampurin doyan dari Kuningan. Kentut. Gua mau kekira dari kambing Kuningan Cirebon. Lah Kuningan perunggu. Ya lu yang mau aja. Makan dah kalau gigil kagak rontok. Nih tadi bapak nyampe jam 10:30. Terus? Karena bapak syuting dulu. Suruh mampir tuan rumah. Pak Haji kemari dulu. Pak apa namanya, Pak Ali apa namanya yang hajat? Pokoknya yang hajat dah. Itu namanya pesta, makanannya bermacam-macam makanan. Iya dong, orang kaya. Apalagi lauknya, ada daging, ada semur, ada segala macam. Iya. Nah sebelah sana buah-buahan. Buah-buahan. Buah itu buahan, ada salak, dukuh, rambutan. Enak Sebelah sananya ambon no. Gua nggak makan tuh ambon. Enak, Pak. Lah enak itu pisang paling gelegit. Babak bener. Apalagi ambon yang itu ya, Bang. Ambon mah, Pak. Itu vitaminnya buset, apalagi orang beranak kalau makan ambon. Tuh pompo tuh, kurang beranak 2-3 hari anaknya tuh. Mau suapin apa? Ambon. Iya. Si Ocet nggak kenal ambon ya? Bapak yang bego. Lah enak, Pak, dia mau kuning. Ambon itu enak banget, Mbak. Nih, ini nasi. Nasi. Daging semur. Udah sonono cuci mulut. Cuci mulut. Pokoknya ada jeruk. Ada jeruk, ada anggur. Ada anggur segala macam. Udah sono di pojok ambon. Lah enak itu. Enak banget, Aji. Iduh. Lah enak, Pak, apalagi yang kuning yang gede buat panjang doyan tadi tuh. Itu mah pisang ambon. Ini ambon, ambon orang Irian lagi begini aja. Gua makan. Pak, tadi pocel kalian, pocel perutnya. Buset, orang ambon gua suruh mocel bisa diseragam. Begitu gua makan lagi begini. Ada apa? Gua rarik kencang banget. Orang ambon dimakan. Paling-paling biarin nggak apa-apa dah. Dah, kita kerja di rumah Baba udah cukup lama kan? Betul. Coba kita menguji ketangkasan berpikir. Boleh. Kita main teka-teki dah. Coba. Ayo dah, main teka-teki. Pak, saya mau tanya nih, Pak. Nanya boleh apa? Kan, Pak? Boleh. Ada mobil, Pak, L300. Kenal gak sama kambing?